Kalaallisuut kulturitsinnut pingaarluinnartumik inissisimasut tamatta ilisimavarput. Kittat kalaallisoorpassuarnik ukiuni 40-ni kalaallisuuliornikuuvoq, ukioq mannalu ukiunik 40-nngortorsiussalluni. Illoqarfiit marluk tassalu Upernavik Nanortalillu ukioq manna illoqarfimmi tassa nalliuttorsiussapput. Unnuup ingerlanerani Messengerikkut attavigiumaarparput. Kalaaleqaterput pinnerluinnartoq Ivalu Clausen Italiami pinnerneqqusaatunut ilaanikuuvoq, unnuk mannalu maani aamma pulaartorissallugu. Illeq ukioq manna arlaleriarluni aallakaatitsivoq. Marlunngorpallu naggammik aallakaatitsissalluni. Naggataannginnitsinni upernaap ingerlanerani pulaartorisimasarput, tassa angajoqqaarsiaasarneq pillugu pulaartorisimasarput unnuup ingerlanerani aamma attavigiumaarparput. Maani pulaartoraakka mersortartut ammerisartullu Antoinette Zeeb aamma Sofia Knudsen. Amundsen. Sofia Knudsen. Sofia Amundsen. Antoinette, Kittani ukiuni qulini sinnertuni sulinikuuvutit. Kittat imminut ilisaaritittuugunimita, imminut qanoq ilisaaritissagaluarpa? Kittat ukioq manna ukiut 40-nngortorsiortussaagami, immaqa Kittat aanaqqiuvoq massakkut, taava uagut nangitsisuulluta. Kittat ukiorpassuit tassa ingerlarusaarpoq. Ingerlatitseqqiivugut, nutaajuppajaarpugut massakkut sulisutoqaanikut suliunnaartitsernikuuvugut, tassami pensionit tamaat. Aap. Sofia, kalaallisuuliornerani taama aajuku isigisinnaavarput kalaallisuut, qanoruna nuannertigisoq? Nuannarigaanni kalaallisuulioq assassoq nuannarigaanni nuannersuupput. Unnuup ingerlanerani Kittat pillugu paasisaqarluarumaarpugut. Ilissilu isiginnaartusi akunnermik ataatsimik peqatiginissarsi qilanaaraarput, isiginnaarluarisi. Illeq aallartillugu avannaanut tassalu Upernavimmut attaveqassaagut. Attavigaarput Julia aamma Piinu. Upernavik ukiunik 250-nngortorsiortussaavoq. Susoqassava? Uagut maannamut pilersaarutigivagut peqatigiiffimminngaanniit, UB 83-iminngaanniit havnemik grillerititsineq taavali peqatigiiffianinngaanniit erinarsortartunik tikititsilluta erinarsoqattaartitsineq maanimi peqatigalugu. Qaqugu malunnartitsissavisi? Taava uagut imaattoq. Qaannami unammiuaartitsineq Upernavik eqqaamiuili taavali imaattoq. Kalittaattartunik nunaqarfinninngaanneersunik tikititsilluni maani takutitseqarnissaa taavalu maanimi peqatigalugit ingerlanneqarnissaa taakkua maannamuugallu uanga tigumivakka. Taava, ja. Juulip naalernerani weekend tikingilleq kalittaattartunik naatsorsuutaavoq taavali aggustip aallartinnerani weekendi siulleq qaannami unammiuaartitsineq ingerlanissaa naatsorsuutigalugu. Qanga tamanna pilersaarusiorlugu aallartippisi? Peqqisunngiffiit peqatigiiffinni akkersaammat pilersaarusiaq aallartippugut. Kajumitsitsimik Piinu peqataavoq taava uanga peqatigiiffilerisutut. Kikkut peqataatinneqassappat, tassa oqaatigereerparsi juulip naappat aggustusip aallartinnerani, kisianni aamma kikkut peqataatinneqassappat, nunaqarfimmiut? Upernavimmi innuttaasut taava nunaqarfimmiittut naatsorsuutigivagut tamaanga tassami takkuttoqarnissaa arlalinnik. Soorlu oqaatigereerpara uanga qaannamut unammititsineq, unammiuaartitsineq ingerlatitsoorput taava nunaqarfinninngaanneersunik unammiartoqarnissaa naatsorsuutigivarput taava aamma Kalittaattartut Kullorsuarminngaanneersut ilaqutariit Nielsenip takkinnissaat naatsorsuutigaara taakkua aamma iluatsingajaat nikipput akuersaareerlutik. Upernavik nunaqarfippassuaqartoq nalunngilarput. Nunaqarfinninngaanniit nunaqarfiit qassinimminngaanniimmita ilaasarnissaat naatsorsuutigivissi? Ukua soorlu qajartortartut immaqa nunaqarfiit tallimat immaqa akkattoqarsinnaapput naatsorsuutigisatsinnut taava aamma erinarsortartut nunaqarfinni anginanninngaanniit peqataasaqarnissaq aamma naatsorsuutigalutik. Piareersaanerimmi qanoq ingerlappisigit, tassa attaveqaqattaarpisi, immaqaana attavigineqartarpisi? Maannamuungalla uagut tassani komiteetut uatsinnut taasatsinni uagut nammineq imaattarallarpugut kisianni peqqut sunngiffik suleqatinngatsigit aamma taakkua immikkut ingerlataqarput. Pilersaaruteqarput aamma taakkua. Taava uagut pilersaarutigut taamaallaat oqaatigivagut taakkua sinnallit oqarsinnaannginnatta. Upernavimmiuuguma, Upernaviup eqqaamiuuguma, massakkullu isiginnaarlunga, peqataarusullungalu, qanoq iliussuunga immaqa arlaannik takutitserusullungaluunniit, qanoq iliusuunga? Tassa peqqut sunngiffik attavigineqarsinnaavoq imaluunniit nammineq nunaqarfinni aqutsisuni immaqa aqqutigalugit attaveqarlutik peqataarusuttut tamaasa soorunami. Fritidsleder aqqutigalugit peqataarusuttut tikillooqitsoq. Tassa Upernavimmiinnikuuvunga, Upernavimmi ataatsimuullaqqittorujussuuvusi, qilanaarsimassapput. Tassa taamaattoq suli uanga iluamik anginerusumik avammut saqqummiussinnginnatta, ulloq qanittoq ilimanaq saqqummiussinissarput. Aap. Qularnanngitsumik tassa qilanaartoqalereersimassooq, qujanarlu Upernavimmut toqqaannartumik attavigisinnaagassi. Uanga aamma qujan. Aamma qujan. Kittat ukioq manna ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Kittat sammitinnagu toqqorsivermeersumik takusaqassaagut. Mersortarfimmi kittami sulisut suliassaaleqisanngillat, apersortittussammi qalliartortillugit ulapaarluartoqartarpoq. Antoinette Zeeb aamma Sofia Amundsen tassani aamma peqataapput, unalu ilanngutassiaq takulaariartigu. Aaqqissuutassakka apersortittussanut. Siullermeernikuuakka seeqqini naammassereerput millillugit apersortittussap pissai. Puisimmi amiata naammassinissaa tikillugu maani suliarineqartarpoq. Taava alersissaa tullinnguuteqqavara. Kittanilu sulisut kalaallisuunik inaarsaaleruttorput. Massakkut alersit ikanngualerpakka, nutaanik ikanngualerpakka. Taakkua massakkut ulapputigivakka. Kittat avataanit pisiniarfigineqarsinnaanngillat, kalaallisuuliortummi sullitatik qanimut peqatigalugit uuttortaajutigalutik inaarsaasarput. Taava misilereerpaat inuttassaata naammagivaa. Taava tullinnguuppakka una qernertortaleruni aappaluttortaleriarlugu. Taava uku ikkussuullugit. Taava tullinnguutissavakka kamisai portussusaa killavaavilu ikkunnissaat. Ammerinerit, neruttuinerit nuilarmiullu kikisimasut maani aamma suliarineqartarput. Attartortagaatigut atorluarneqartarami. Ingammik aamma apersortiffiup nalaani. Tassa uku qangarsuarlili pigivasi? Ja, qangarsuarlili nuilarmiugut kikikulalermata aallaqqaataani suliareqqippakka. Kittat pisiniarfianni kalaallisuut attartugassat saqqumisinneqarput. Ataatsikkut ilaanni takkuteriataartoorsinnaasarmata. Taava misiliititsinerlu aamma sivitsortoorsinnaasarluni. Taava piffissamik innimiinniisoqarsinnaavoq misileerusuttunik. Sunik attartortarpat? Immaqa aamma apersortittunuunerusoq. Imaluunniit tassa nalliuttut arlaat. Kisianni tassa apersortittut taakku nalliuttorsiutigineqarnerpaasarput immaqa. Mersortartut uku apersortittoorniartunut kaammattuutissaqarput. Sioqqutingaatsiarlutik piareersartalernissaannik ukiut marlulluunniit pingasulluunniit. Piffissaq sivisoorujussuaq atortaratsigu. Suliagut aamma imaannaanngitsuusaramik. Imaannaanngitsuusaramik eqqarsarluarnissaq aamma atortaratsigu. Nuannertaqaaq taava aamma kisianni soorunami unammillernartaqaaq. Aap, tassa Kittat pillugu ilanngutassiaq takuarput. Tassa Kittat 1982-imi pilerpoq. Sapaatip akunnera tullianilu ukiunik 40-nngortorsiortussaavusi. Antu, susoqassava sapaatip akunnera tulliani nalliuttorsiornersinni? Ja, ukioq manna aalajangiunnikuugatsigu ukiut 40-nngortorsiornissaat 1982-imi pilersinneqarmat. Taava qilanaarnartunik sammisassaqarpoq. Immaqa taanngilaaginnaruk kisianni Nuuk Ugi aviisimittoqarpoq susoqassanersoq. Tasiilami Najaaqa Qaqortumiluunniit pisoqarnissaa nalissavara. Taaginnarsinnaavit? Ja. Unammisoqassooq qassannermik taava Kittarmiunut unammillertoqassooq nalunaartoqarnikuuvoq qasserpiaasut nalugakka. Taava kaffillissaagut sulisimasunut taavalu inunnut kikkunnulluunniit tamanut ammasumik. Qanga piareersalerpisiuk taamatut pititsinissaq? Ukioq manna, ukioq manna aallartimmat pilersaarusiorluta aallartippugut eqqartortarlugu qanoq pissanerluta. Kitta oqaluttuassartaa naatunnguamik oqaluttuarissagaanni qanoq oqaluttuassartaqarpa? Kitta aallarteqqaarami taamanikkut 1982-imi oqaluttuunneqartarnikuuvunga aamma tassami sulisuusimasuni. Tammatsaaliineq, taavalu ingerlatitseqqiineq, suliffissaqartitsiniarnerlu taakkuunerusut ulloq manna tikillugu taamatut ingerlavoq. Ingerlatitseqqiivugut tammatsaaleeqataallutalu ilitsersuillutalu. Ukiut 40 ingerlanerani susoqarnikuua, Sofia? Aamma eqqaalaarsinnaavara aallarteqqaarmat amerlasimapput sulisimasut. Taanna usornartaqaaq taama amerlanikuutigimmatta, massakkut arfiniliinnannguupugut Kittani kisianni immikkoortortaqarluta, Qeqertarsuatsiaani marlunnik sulisoqarpoq, Kapisilinni marlunnillu sulisoqarluni. Taava ungasilaaraluarlugit, kisianni suleqatigiinneq suli nukittoriartussaaq. Taanna eqqaasinnaavara amerlanerorusussinnaagaluarluta sulisut ullumi. Kittat soormita aallartinneqarsimava? Tassa taamanikkut aallarniisoq Priscilla Josefseniugaluaq taanna aallarniisuusimavoq arnat peqatigiillu aamma suleqatigisimallugit aallarteqqaarami. Tammatsaaleerusunnaat ila kalaallisuuvugut. Inuiaassutsitsinnut pingaarutilerujussuugami atisavut ilisarnaatigigatsigit. Imaallaat ingerlatitseqqiivugut ullumikkut. Oqaatigineqarsinnaava Kittat kulturitsinnut arlaannik iluaqutaasoq? Ilaana iluaqutaarujussuarpoq. Soqutigineqartorujussuuvoq turistininngaanniit, ilinniartoqarfinninngaanniit, aamma meeqqat atuarfianinngaanniit praktikkertuuteqartarpugut. Aamma taakkua pikkorittaqaat meeqqat atuarfianinngaanneersut tupinnaannartumik avittallaqqissunik takusarpugut meeraagat tassami inuusuttuaraannguit. Qanoq immaqaana kalaallit uagut DNA-t sinnereerpajaat kalaallisuunik suliaqarsinnaanerput? Ja, tassa taamaapajaarporluunniit ila aftenskolertitsigaangatta aamma soorlu misiliineqanngitsulluunniit aallartikkaangama tassa takusarparput ingerlaleraangama sapinngilaasut, nå, naammassisoqartarput. Uanga meeqqat atuarfianni naammassivunga 90-ikkut naajartortut. Aa, tamatuma missaani. Aa. Kalaallisooqarneq ajorpugut taamani meeqqat atuarfianni naammassigaangatta. Massakkut takusalernikuuara meeqqat atuarfianni naammassisut aamma kalaallisooqartalernikut. GU-kunni aamma naammassissiornatigut kalaallisooqarneq ajorput. Taamani immaqa Kittat aamma pilernerit iluaqutaasimassaaq kalaallisooqarusussuseq taanna takkunneranut. Uanga aatsaat ukiut kingullertigut takusalerpunga kalaallisoortunik. Meeqqat atuarfianni naammassillutik kalaallisoortunik. Ukiut qanga aallartissimanerput naluara. Taamaalilluni aamma atuisisi amerlipput. Suu. Eqqaallatsiarparput, issiatilluta, kaffisorusaartilluta. Taanna aamma uannut taarsiassaralutigu atuarfimmi meeqqat atuarfianni naammassisut kalaallisoortalersimanerat. Taava aappaatigut aamma una eqqaarusussinnaavara imaallaammi kalaallisuut uninngaannaratik tassami soorlu ukiormummi atagooq ataasiaq nalliuttorsiussamaarput. Taava imaallaat atoqqinnerulaassavaat ila ingammik immaqa aamma apersortiffiup nalaani allipallattaramik, taava ila naammagisinnaajunnaarlugit. Tassami ukiut arlallit qaangiukkaangata atisinnaajunnaarsimallugit. Taava aappaatigut qitsannarput kalaallisooqerulaassammata kisianni ulapputaanerulissapput taava. Qanoq saaffigineqartigisarpisi? Taanna eqqaasinnaavara, saaffiginnittut imaaginnavipput, nittartakkatigut, telefonikkut, mailikkut, sinerissamit, taavalu avataanit aamma ataasiakkaat, nunanit allanit aamma attavigineqallattaasarluta sulereerpiarnersugut, paasiniarusullutik. Aamma saaffigineqaannarneq ajorpusi, orninneqartarpusi ilanngutassiami aamma takuarput. Suna aamma apeqqutigineqakkajuttarpa? Immaqa akisinnaavara taanna, pisiassaateqarnersugut kalaallisuummik sanatissinnaanersut amernik pisiassaateqarnersugullu. Taakku ulluinnarsiutigipajaarpagut apersuutigineqarlutik. Tassa qanoruna sivisutigisumik kalaallisuuleerteqartartoq? Ila oqarput, ila aperisaqartarpoq piseriaannaavunga. Taamaannginnami ila. Qanoq sivisutigisumik suliarineqartarami uku? Tassa. Ukiut marluk pingasut sioqqutsilluunniit tassa pitsaanerpaarpaasarpoq, kalaallisoortaartitsiniaraanni. Piffissaq sivisoorujussuaq suliassaasarami una pingaarnerpaajugami sila issilluartumik aatsaat ameq kusanartumik naammassineqarsinnaagami issinngippat pitsaasumik naammassisinnaannginnami. Silap issittup seqerngorlu suliarisinnaavaa. Qapiartarpugut kiliorluta, unnililluta, tungujorsiaq, alersissaq, atugassorlu tamakkorpassuit sivisoorujussuusarput aamma erroqattaartaramik. Immaqa marluk pingasut sisamat apeqqutaalluni ameq qanoq suliassaatiginersoq. Aamma tassunga tunngatillugu, una erseqqissarusunnarpoq ameq immikkut suliassaammat ameq naammasseqqaarlugu taava aatsaat kalaallisuuliorsinnaavugut. Taava una ameq innersuutigisarparput nammineq pissarsiarisinnaassaaq, ajornanngippat pissarsiariniartariaqassagaat uagut, amermik sineriak tamakkerlugu ajoraluartumik arfiniliinnaalluta tassami uku immikkoortortaqaat ilanngukkutsigit, tamaasa sullissinnaannginnatsigu. Taavalu ameq ukiut arlallit suliarineqaqqaartussaalluni oqarsinnaaneq ajorluta qaqugu pia naammassissanersoq. Taava una ukiut amerlareerput ameq naammassiniarnera, taava aammersuunnera, ilusilersorneri, katitserneri, taakkua aamma immikkut aamma suliaallutik. Taanna erseqqissaatigerusunnarpoq. Ilissi inunnguusigivisi kalaallisuuleersinnaareerlusi? Uangaanngitsoq. Pissutigalugu Avanersuarmiuugama ila silattoqqussarinngilakkit, uissutarinngilakkit. Avanersuarmiutut taamaallaat atisat. Tassa 2006-imi aatsaat takoqqaalerpakka qanimut. Taava sunaaffa aamma uanga sapernagu mersorsinnaallunga. Tassa kalaallisuuliornermut ilinniarfimmiinnikuuvutit? Ja, så 11-mi naammassivugut siulliit taamanikkut ilinniartut naammasseqqaarpugut. Illimmi, inunnguusigiviuk? Aap, soqutigisaqartarpunga assassornerup tungaatigut, eqqumiitsuliornerit atisalluunniit. Taakkua qangali nuannarilersimavakka kisianni ilimaginngisaannarsimagaluarpara kalaallisuunut ammerinermullu sangujumaarlunga. Kalaallisuuliornermut Ilinniarfimmi ilinniarnikuuvusi. Tassa oqartoqarsinnaava pikkoriffigilervippisiuk? Uanga uku putortut pikkoriffigilersinnaagunanngilakka eqarnarisorujussuugakkit uku mersornerit tassa pikkorissiartuaarusaartarput ila soorlu avittavut aamma avittarusaartuaannarutta kusatikkiartussapput. Ja tassa pikkorisnerulersinnaavugut aamma. Tassa suli pikkorissiartorpusi. Aap. Torrak, ilanngutassiami massakkut takusaqassaagut. Kalaallisuuliortartunngorniartunik Sisimiuni ilinniartitsisoqartarpoq, ilinniarfiullu pisortaa oqarpoq nunatsinni mersortarfiit amerlanerusinnaagaluartut. Kalaallisuuliortartunngorniarluni ilinniarneq ukiuni marlunni sivisussuseqartarpoq 15-inullu inissaqartarluni, massakkullu arfineq-pingasuni ilinniartoqarpoq. Taakku saniatigut specialimik taaneqartumik ukiup affaani ilinniartoqarsinnaavoq arfineq-pingasunut inissalimmik, massakkullu tallimat ilinniartuupput. Ilinniarfimmi pisortap saniatigut ilinniartitsisut faglærerit pingasuupput ataatsimillu allaffimmioqarluni. Kalaallisuuliortartunngorniat ukiuni marlunni ilinniaraangamik ammerineq, meeqqanut kalaallisuuliorneq inersimasumullu kalaallisuuliorneq ilinniartarpaat. Taakku saniatigut ilinniakkaminnik naammassereersimasut ukiup affaani specialerlutik ilinniaqqikkaangamik ilaatigut tunumiut avanersuarmiullu atisalioriaasii allallu ilinniartarpaat. Sioqqerpilli naatsussior seeqqorallit takisuut annoraamernit taavalu nutaaliorneq. Nutaaliornermi pinerusarpaat, soorlu kaavikkani mersorneq, kavaajaliorneq, amaatiliortoqartussaavoq aamma maani. Nunatsinni amerpassuit suliarineqartaraluartut Kittat Mersortarfittut kisiartanngorsimavoq. Mersortarfiillu amerlanerusariaqaraluarnersut Kiistiinamut apeqqutigaara. Ilaana, soorlu Qeqqata Kommunia ammeriveqartiterunarpoq nunaqarfinni. Kisiannili mersortarfinni inini peqarani. Taanna amigaatigaara soorlu Qeqqata Kommunianiakkat taanna assersuutigisinnaavara. Assuutit kusanartut nunatsinni atugaajuartillugit kalaallisuut suliarineqartarnerat ingerlajuassasoq qularnanngilaq, tamakkuninngali mersortartut naapikulanerusinnaagaluartut Kiistiina oqarpoq. Uagut arnat tamakkulerisut ataatsimoorkateritsitaanni ajoratta ila taamalu pisariaqartigisoq. Katerittaraluarutta iluassagaluaqaaq. Kalaallisuuliornermik ilinniarfiup pisortaa oqarpoq brancheudvalgi aqqutigalugu Kittani sulisuni naapitaqartarluni ulluinnarnili attaveqatigiittarnertik akuttusinnaasartoq. Maanngaanniit sulilertoqarami naammassereernikut. Taava taamaalillunga marloriarlunga telefonikkut naapippakka sulisut tamaasa arnat. Kiistiina oqarpoq mersortarfik qanimut tikillugu naapikkusunnartaraluartoq suleriaatit pillugit eqqartugassaaleqinaviannginnamik. Suliagut immikkoortuararparparpassuit assigiinngitsut tamarmillu qanoq isumaqarlugit taavalu qanoq mersoriaatsit tamakkua iluassagaluarput aamma assigiinnerusumik mersoriaaseqalerutta ila kusanassuseq taanna pigerusullugu immitsinnut siunnersoqatigiilluta. Mersortarfillu Kittat nalliuttorsiormat pilluaqquaa. Assuutitsinnik allanillu suliaqarnermikkut ukiorpassuit angusaanik pilluaqquakka. Yes, tassa ilanngutassiami takuarput kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi pisortap Kerstinap oqaatigaa siunnersoqatigiissinnaaneq taanna. Qanoruna pingaaruteqartigisoq kalaallisuuliornerup silarsuaani immineq siunnersoqatigiinnissaq? Tassa pingaarutilerujussuuvoq eqqartueqatigiinnissaq, ila inuiaassutsinni taakku atisat pigigatsigit tammatsaalisassavut erlinnartut, ingerlateqqitassavut ilitsersuussutigalugit. Uanga tikilluaqqusaakutsoorujussuarpoq kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi kittanik saaffiginnissagunik qanoq oqaloqatigiinneq aallartissinnaanersoq. Aamma oqaatigineqarpoq neriuutigigaluarlugu siunissami mersortarfiit amerlanerunissaat. Tusaagassiit takusinnaavara anngaasorujussuususi. Ja. Isumaqatiginartorujussuuvoq aamma, una aamma erseqqissaatigerusunnarpoq, soorlu Great Greenlandimi taakku suliarineqartartut allaammata, uagullu kalaallisuut ammerinertaa aamma allaammata. Taamaasilluta taanna aamma uanga ikittunnguatut isigivakka, sinerissami ammit pitsaasumik suliarisimasat. Ila immitsinnut qaammarsaqatigiinneq taanna aamma pisariaqarluinnalerami, amerlasoorpassuit saaffiginnittaramik amiutitsit takutikkiartorlugit, ila nalullugu pitsaanersoq imaluunniit susassaanersoq. Taava qaammarsaqatigiittaraluarutta inuk aamma ataasiakkaat soorunami apeqqutaasarpugut, ammanersugut naqqinneqarnissamut imaluunniit imaattoq. Kisianni, ja, ikioqatigiivittoqartariaqarpoq kommunitigut imaluunniit suliffeqarfitsigut imaluunniit suliffippulluunniit. Tassa aamma unnummut oqaatigisinnaavunga, aftenskolinut allatsittaraluarpunga kisianni inissaqassananga Kittani. Qanoruna taanna aamma aftenskoli unnukkut atuartitsineq ingerlattariaqarsoq? Oktoberimiit aprilip tungaanut ingerlannerusarpoq taanna. Septemberimi oktoberimiluunniit qinnuteqarfissaq saqqummertarpoq. Soqutigineqarujussuarlunilu, ja, ilaa. Ventelisteqaannaavittarput tassa. Aamma ulikkaaqqajuaannangajaavikkami tassa piffissivigittarnermik. Kalaallisuuliorneq soqutigineqarpoq taamaalilluni. Ilaanarujussuaq soqutigineqartorujussuuvoq. Una piffik oktoberimi aprilip tungaanut aftenskolertitavut ima piumassuseqartigaat naammassisaqarlutik, avittarlutik, ammerillutik, ataasinngornikkut ammerisaramik. Taava tulluusimaarnarpoq naammassisaqartoqarami kaminnik angutinoortut. Tamaasa naammassillugit. Nammineq suliaralugit. Yes. Kalaallisuuvut taakku takusinnaavarput. Qanoq oqaluttuassartaqarpat soorlu aajuna meeqqanoortoq, takuseeq aappaluttoq. Taakku qanoq oqaluttuassartaqarpat? Ukua aappaluttukamiit tunissutisiarinikuusavut inuinnarninngaanniit, takussutissiassatut takutikkusullugit, meeqqat aamma qanga aappaluttuinnaatsunik peqartarnikuusut. Ilisarnaatissat takussutissiassatut. Qalipaataat aamma oqaluttuassartaqarpat? Uku immaqa kinera tassami tamarmik eqqarsaatigalugu soorlu una inersimasup immaqa inuusuttuaqqap kalaallisuua aappaluttuuvoq aajuna. Arlaatigut taakku oqaluttuassartaqartarpat? Taakku qatanngutigiinniat imaattoq. Nunatsinnut siunnersuutigisimavaat imaluunniit atuutsilersimavaat, qilertsimikkut imaluunniit annoraamikkut, statusrentaasarpaat. Kinaassusaa immaqa takutinniarlugu. Ja. Kinaassut inissisimaffik soorlu assersuutigalugu katinneqanngitsoq, katissimasoq, uillarneq imaluunniit taakkua ersarissumik takuneqarsinnaaniassammata. Kalaallit aamma namminneq nuannarisimagamikku siaruarternikuusimavoq. Taava taamatut isumaqartinneqartarnera ataqqineqarnerunikuuvoq kisianni ullutsinni aamma apeqqutaarpasilluni ilumut atorusunnerlugit imaluunniit atorusunnginnerlugit taakkua isumaqartinneqarnikut, imaluunniit isumaqartinneqartut. Ullutsinni aamma takussaalernikuuvoq sapangaqanngitsunik anneraaqartartut. Immaqa ullumikkut qanoq oqarsinnaavugut, allaanerulaartumik kalaallisooqariaaseqarpugut? Uanga imminut assersuutigisinnaavunga, nuilarmiut aap nuinikuuakka kisianni nuilarmiortaqartinnagit naammassillugit. Imaattoq. Inunnik ataasiakkaat nammineq kusagisartik soorlu toqqarsinnaagaat taanna, qanga aamma aasiit qanoq peqartiginerluni, qanorlu assassarnermik piginnaasaqartiginerluni takutitsiniarnerugami. Taava inuup kusagisaa apeqqutaaginnaleqqavoq, kisianni aamma soorunami nalunngilarput ataqqinnittoqarluni oqartartut imatut isikkoqartussaapput. Aamma taakku ataqqiinnassavagut. Qanoq tassa aningaasaateqarluartut qanga sapangai takunerisarput. Taama. Paarlaasseqarluarsimatillutik imaluunniit tassa. Ja. Yes. Aningaasaateqarluarsimatillutik. Tassa nassataqarpunga aakkua meeraallinga ukiut 40 matuma siorna. 40-ngajaat matuma siorna. Tunissutisiarisimavakka Qassimiormiiminngaanniit Christiane Kuulumsenimik tassa ukua. Ukiorpaaluit matuma siorna aternikuuakka uangalu nammineq panissaarlunga. Taava ukiorparujussuit anaanama Skaavimmiitinnikuugamigit takusassatut. Anga ilaqutariippassuuvugut aamma taamatut Skaavimi ilaa tassami taamatut uningatitsisartut. Paniga massakkut naammagileriarmagit atitikkaluarakkit. Tusaasinnaavoq aajuna, manngerpulluunniit ukiut taama amerlatigisut assiliaataaginnarnikuummata. Aqilisaraluarpakka kisianni nalilaarama nassarpakka. Qanoq iliorsinnaavunga, takorloorsinnaavara kisimiinnanga ilaqutaq tassami taamatut manngertuutilik. Ja. Alersitaa peeriarlugu, imariarlugit. Tassa imaappoq erruut ukununnga annoramininnguarlugu naammattoq. Masatsilaariarlugu iluanut ilillugu. Aa, iluanut? Ja, alersaa peeriarlugu. Okay. Taava tassami erruut isugutattoq uunga naammattunnguaq. Tassani uninngatilaariarlugu qaavatigut qeersupussaanilluunniit qallilaarlugu. Taava qitulippat kammiorlugu aaqqeqqissapput, imaakkunnaassapput. Okay. Qituleqqissinnaapput. Tassa atunngerlugit aamma imaannaanngitsorujussuupput ukua. Tassa tunissutisiarisimavakka qatanngutigiinni arnartatuagamagooq qujagisaallunga. Aappaluttuutissimavat. Aamma taanna qalipaat aappaluttoq isumaqartinneqarpa? Paasinikuuara uanga qujagisanngooq. Naluara ilumoornersoq. Immaqa nassuiaatigisinnaavara soorlu sinerissami immaqa aamma ilaqutariit mersortartuisa, immikkut pikkoriffiit piginnaasai soorlu nammineq imaattorunik, qujagisaqarunik taava nammineq periusertik immaqa una kusanartumik suliarisinnaasatik aana takutitassaa. Taava immaqa arlaat ilaarsilaarsinnaasarput imaluunniit taakku ilaqutariit namminneq periutsiminik peqarsinnaasarput. Immaqa taama nassuiaatinnarpoq. Kalaallisuugut siunissaqarluarpat? Apeqquteq pikkunaraluassisia, kisianni apeqqutigerusuppara. Ja. Akisinnaavara. Ja, uanga massakkut taama inissisimatilluta neriuppunga siunissami kommunillu allat uku ammerivimmik kajumissaarusussinnaavakka peqalersinnaasumik, minguttuleriffijulluarsinnaasumik, inissaqarluartumik, taavalu aamma sulerusussinnaasut takorloorsinnaavakka peqassasoq. Ataasiakkaat angerlarsimaffimminni aamma tusartarpakka ammerisartut. Kisianni ornitassaminnik ataatsimoorussamik inissaqarluartumik, minguttuleriviusinnaasumillu tulluartumik peqarsinnaasuuppat, soqutiginnittut amerlasinnaagaluarput. Qanoq tassa taanna paasariaqarpoq minguttuleriffik? ammerilluni naqqaniit tassami qapiarlugu orsuiarlugu. Nukippassuit atornartarami taavalu minguttuullutik ila aagasak, orsoq taavalu atoreeraanni aamma eqqiartariaqarlugu. Taava massakkut inissakitsunnguamiikkatta ammerivipput. Takorluulaarsinnaagaluarpara mersortarfeqarluarsinnaasoq, ila illup iluani aap mersorsinnaavugut atortussat inissaqarluartumik taanna, ullutsinni malinnaassagutta immitsinnut paarissagutta taakku inissaqarluarsinnaasuuppata, qujanassagaluarpoq. Qivugut illumi. Aap. Una aamma assersuutiginaavillugu. Paniga ukiut 13 qaangiuppata apersortissooq niviarsiaraavoq. Kalaallisooqartikkusuppara. Taava Kittanut pissutigisagimamigooq inniminniisagima. Qaqugu inniminniisuunga? Ukiut pingasut sioqqullugit immaqa ukiussamik sioqqullugit? Ukiut pingasut immaqa marlulluunniit tassa sioqqullugit. Katersilereersinnaavutit tassa taakku ajornanngitsunnguatut uku taasarpagut putoortut, allapalaat nuilarmiullu taakkua katersorusaariarlugit. Tassami unneq, avittat taakku. Okay. Yes. Kalaallisuuliornerup silarsuaanimita qanoq siunissamut neriuuteqarsinnaavisi? Ameq pissarsiarisariaannaanissaa sinerissami. Mersornissaanut piareeqqasoq. Taanna ilami amissaqanngikkutta mersugassaqarnaviannginnatta. Taanna ameriviit naqqaniit taakkua pilersikkusunnarsinnaagaluarput. Taava tusartaraluarpunga aamma namminneq imminut ilitsersuullutilluunniit imaluunniit allanik ilikkarlugu mersorsinnaasut kalaallisuuliorsinnaasut imaluunniit aftenskole aqqutigalugu. Taamaallaalliuna amermi massakkut aamma apeqqutilliisut amerlasartut. Siunissaqarpoq, aamma taanna upperaara. Ammerineq tassa ilikkaraanni aamma ila siunissaqarluarput, amiuteqarluarutta ammerineq ilikkarutsigu, taava mersugassaqalissaagut, taavalu sila issilluartumik suliarisarutsigit. Kisianni issippallaarunnaarnikuugami. Ja, ukiut kingullertigut. Taanna eqqarsaatigalugu. Pitsaassusaa aamma killeqalernikuugamik. Aatsaat issilluartumik ameq kusanartumik naammassisinnaagami mattusuujullunilu sissornanilu. Sissortut ammit mersorlugit pitsaannginnerpaagami. Atorsinnaannginnamik. Yes. Antoinette Antusiip kiisalu Sofia Amundsen, qujanarsuaq unnuk manna oqalugisinnaagatta. Eqqaasussutsigisinnaavara marlunngorpat illeq kingulleq utoqqatserpunga. Eqqaassutsigisinnaavara Kittat pillugit, sapaatiuppat piorsarsimassuseq qanimumi aallakaatitsiumaaratta kiisalu aamma tassa marlunngorpat inuiattut ullorsiornitsinni Nuutoqqamiit aallakaatitsilerutta Kittat ilissi ukiut 40-nngortorsiortusi aamma ornikkumaarassi. Unnuk manna Antoinette Zeeb kiisalu Sofia Amundsen, qujanaq takkussinnaagassi, marlunngorpat takoqqikkumaarpugut. Yes. Aap, maannalu tassa sianerfigisussaavarput tassa Messengerikkut angajoqqaarsiaasartut. Angajoqqaarsiaasartuninngaanniit Kirstina Davidsen. Kirstina, aat aana takusinnaavakkit. Tassa upernaaq manna sammisatsinnut ilaavoq, angajoqqaarsiaasartut amerlanerit angajoqqaarsianngortikkusukkisi. Upernaaq manna maaniittareerassilu, amerlippat angajoqqaarsiaasartut? Tassa qujanartorujussuuvoq, periarfissaqarsimagatta illit aqqutigalugu angajoqqaarsianik amerlisaaniarnerput. Taanna iluaqutaavoq Tasiilami Nuummilu, Nuummullu imaattoq sunniuteqarpoq. Taamaakkaluartoq suli eqqaarusuppara, iluaqutaagaluartoq suli pisariaqartitagut naammatsinngillat maannamut. Tassa illoqarfiit taavatit suli aamma oqaatigivat naammanngitsoq. Suli qanoq atorfissaqartitsisartigivisi angajoqqaarsianik? Tassa suli annertuumik pisariaqartitsinerput. Taamaammat aamma kaammattuutigerusuppara ajornanngitsuararsuarmik maannakkut attaveqartoqarsinnaagami. Soorlu Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaanut iserluni immersuisoqarsinnaavoq angajoqqaarsianngorusulluni attavigineqarsinnaanermik. Taanna ajornaatsuararsuuvoq iserfigalugu immersulaaraanni nassiukkaannilu attavigineqassapput taava. Kaammattorusuppakka inuit Kommuneqarfik Sermersuup iluani tassunga iserlutik immersuisinnaaneranik ilisimasakka naammattoortakkagullu aallaavigalugit amerlasoorparujussuugamik tunuartertut, ajukkuttut, taanna misigissuseq atussanngilaat soqutiginnikkuni immersuikutsoorsinnaapput. Tassa aasamut pulavugut ukiarlu aamma tassa suugunnguangaasiit aamma takkuttussaavoq. Ukiamut arlaannik pilersaaruteqarpisi? Ja, imaattoq ukiamut oktoberimi tunngaviusumik pikkorissaaneq ingerlanneqartussaavoq. Tunngaviusumik pikkorissaanerit ingerlanneqartussaapput. Tassa imaappoq angajoqqaarsiassagaanni inatsisitigut peqqussutaalernikuugami imaattornissaq, pikkorissarsimanissaq. Taamaammat ukiamut pikkorissaanerit ingerlanneqartussaapput Nuummi. Maannakkut Tasiilami ingerlanneqarput, ukiamut oktoberimi maani Nuummi. Taamaammat aamma angajoqqaarsianngikkaluartulluunniit soqutiginnittut saaffiginnissinnaanerat ammaffigaarput aamma. Pikkorissaqataanermut ilaasinnaammata. Sumummita iserlutik, immaqa nittartakkamik arlaannik iserlutik paasisaqarnerusinnaappat? Allaffitsinnut Imaneq 20, Imaneq 20-mukarlutik saaffiginnissinnaapput. Kirstina Davidsen, qujanaq upernaaq manna pulaarsinnaagavit, ullumikkullu aamma Messengerikkut peqataasinnaagavit. Qujanaq. Maani pulaartora allanngorpoq Ivalu Clausen, tamassa. Qujanarujussuaq. Ivalu, upernaaq manna aamma illit sammillattaavarsi. Tassa siullermik oqaluttuarinngikkaluarlugu susimanersutit, kisianni aajuna assinik imminut oqaluttuarput kinaanersutit. Imminut ilisaritissinnaavit? Ivalumik ateqarpunga, 27 ukioqarpunga, sygeplejerskeuvunga, peqqissaasuuvunga. Januaarimi peqqissaasutut ilinniarlunga naammassivunga taava Danmarkimi napparsimavimmi sulinikuuvunga akutmodtagelsimi, naammassigamali. Taava saniatigut assilitittartuuvunga ukiut pingasut pajaani assilitittartuunikuuvunga assigiinngitsunik misigisaqarlunga, taavalu erneqarpunga arfinilinnut ukiulik. Nuummiuuvutit, siornatigut pinnerneqqusaanerup silarsuaaneereernikuuit? Naa, pinnerneqqusaaneq ataasiarlugu misigivara Italiamiikkama. Taava kisianni taamanikkut 2015-imi misileqqaarnikuuvunga assilitillunga. Taava tassa oqarfigitinnikuuvunga pikkoriffigisinnaallugu assilitittarneq. Kisianni eqqarsaatigeqqinnikuunngikkaluarpara ingerlateqqissallugu. Una aqqut assilisittartuunermut qanoq ingerlasimava? Danmarkimi assilitittarnera aallarteqqaarakku ilimaginngikkaluarakku ingerlateqqiinnassallugu. Taava kisianni tassa assiliisartut assigiinngitsut naapillattaalerakkit oqarfigitittarlungalu pikkoriffigalugu, pikkoriffiginerulersinnaallugulu. Taava tassa ingerlatiinnarnikuuara. Qanoq aallartippit? Ataaseq assiliisartoq sociale medier aqqutigalugu modelissarsiorami, assilisassarsiorami. Taava uanga oqarfigigakku misilittagaqarfigilaarnikuullugu. Taavalu takutilaarlugit misiginikuusakka assit taakkua. Taava qanoq, Siullermik oqaloqatigeeqqaarpugut interviewerluta, eqqartorlutigut assilitittartuuniaruma, suna eqqumaffigissanerikka, isikkut tungaatigut imminut tatiginissaq, taava tassanngaanniit aallartinnikuuvoq. Unaami imminut tatiginissaq taavat. Arlaatigut unamminartortaqarpa, pikkunartortaqarpa? Qanoq, siullermik aallarteqqaarama eqqarsaatigissagaanni. Taamanikkut imminut tatiginera appasinnerunikuuvoq. Taava imminut assini takusalerama, tassa imaallunga, naamik ima imminut tatiginerulertariaqarpunga taama kusanarsinnaatigisunga. Taava tassa imminut tatiginissara qaffakkiartornikuuvoq tassuunartaatigut, kisianni soorunalimi aamma misigilaartarpunga ilaannikkut, qanoq, socialt presseqalaartoq, kisianni tassa imminut tatiginissara uanga pingaartinnerusarpara. Una aamma assilisittartuussagaanni saluttuaraanissaq taanna aamma pingaaruteqarsimassooq? Assilisittartuuneq assigiinngitsorujussuupput, pisariaqanngilaq saluttuunissaa, aamma plus size-eqarsinnaavoq imaluunniit Uanga paja. Aa, ja, tassa taamatut. Ja. Assigiinngitsorpassuupput assilisittartuusut. Taamaallaat uanga apeqqutaatikkunarnerussavara imminut tatiginissaq. Taanna ila, kamera saavaniissinnaaneq, imminut tatigaluni nalunagu, qanoq qisuariassanerluni, qanoq isikkoqassanerluni, taavalu suliaq suna apeqqutaatillugu, sumut tunngassuteqarnersoq. Aap, tassa upernaaq manna illermi marloriarlutit sammivatsigit. Aap. Italiamukartussaasutit, Italiamiillutillu. Suut tassaniinninni misigivigit? Italiamukannginninni ukiut kingulliit Italiamukartussaagaluaratta. Taava kisianni qujanartumik kinguartikkami ukioq mannamut pissutigalugu aamma ukioq kingulleq ilinniarlunga, ilinniarnera naammassiniarsarigakku. Taava piareersarnera imaannikuuvoq, nerisat tungaatigut timersullattaaneq, ulapinnikuunermut taava kisianni timersorneq imatorsuaq piffissaqarfiginikuunngilara taamaammat nerisakka pingaartinnerullugit sianiginikuuakka. Taavalu sponsorissarsiorlunga sivisulaartumik iluatsinngitsoortaqattaarlugu kisianni soorunami naggataatigut iluatsippoq. Taavalu atiissat misigissutsillu tungaatigut piareersarnera aamma sivisulaarnikuuvoq. Italiamiinninni assiliseqattaarninni assinnik takusinnaavarput aamma soorlu maani. Suut misigivigit? Italiamiinninni tassa ulapinnikoqaagut, soorlu ullaakkut arfinernut aallartittarpugut ulapilluta, piareersarluta, assilitilluta, filmiliaritilluta, tassa piareersarluta, pisunnerit ilinniarlugit, Soorlu aajuna assinnik takusinnaavarput aamma. Koreografi aamma ilinniarlugit, taavalu illoqarfimmi takutitsinerit, ullaarnganni arfinernik aallartikkutta aatsaat unnukkut unnuaqeqqat missaanni naammassisarluta. Taavalu ullup ingerlanerani ulapinnitsinni 4 timer ingerlanerani 5 minutsiinnaq pausertarluta. Tassa ima qasunartorujussuuvoq kisianni soorunalimi aamma pingaartitsilluni pikkunaqaaq nuannerlunilu. Aamma nuannersut nuanninngitsullu aqqusaarsimassavatit. Italiami aamma suleriusaat allaanerujussuugami, uagut nammineq sungiusimasagut naleqqiullugit. Italiami soorlu sulisitsisugut naalakkatut pissuseqaramik aamma uagutsinnut. Taannartaa tupannarinikuuara, soorlu ilaa taanna 5 minutsiinnaq pausertarnerit 4 timer ingerlanerani sakkortunaarnarpoq. Soorlu tassa magtforholdeqarnerat taanna tupannarpoq uagut. Naalagaassuseqarnerat. Ja, naalagaassuseqarnerat taanna. Taava kisianni aamma nuannertorpassuit misigaakka, unammeqatikka naapillugit, nunat 54 assigiinngitsuninngaanneersut immitsinnut ilisaritilluta, kulturigut eqqartorlugit suminngaanneernigut. Taava aamma tupaallannaqaaq Italiamiilluni, kalaaliunera nuannersumik tupaallaatigineqarami tulluusimaarnarluni. Taava aamma nuannersortaa imaappoq, unammeqatigiikkaluarluta, kisianni immitsinnut ikioqatigiilluta, tapersersoqatigiilluta, qanoq pisussaagut, qanoq oqalugiassaagut, ilai soorlu misigivaat nalullunikkut qanoq oqalugiassanerlutik, taava immitsinnut ikioqatigiilluta imatut oqarsinnaavutit, ukua eqqaasinnaavatit sooq peqataanersutit tamaani soorlu taamatut. Kalaaliusut paasigaangamikkit Kalaallit Nunaat pillugit ilisimasaqartarpat? Amerlanerit naapitakka Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut naluaat soorlu kulturerput imaluunniit inoqarnersoq. Assigiinngitsunik apersoqattaarput taanna nassuiaattarlugit, soorlu Kalaallit Nunaat kikkuuvugut, suminngaanneerpugut, qanoq ittuuvugut. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Siullermik imaattoq, peqqissaasutut pilersaarutikka imaapput, misilittagaqarnerorusuppunga, taavalu pikkorissarusullunga suli ilami naammasseqqammerama. Taava assilitittarnerup tungaatigut unikkusunngilanga kisianni ingerlariaqqikkusuppunga, naluara qanoq ingerlariaqqissanerlunga, kisianni aamma misigisimavunga kalaaleqatikka aamma pikkorissarusussinnaagaluarpakka. Kisianni taannartaa suli naluara qanoq aallartissanerlugu. Taava kisianni aamma imminut suli unamminartunik naapitseqqikkusussinnaavunga pikkorinnerulerusullunga tassuunartaatigut. Ivalu, nassataqarputit uku kjolit kusanarluinnartut. Nassuiaateqarfigisinnaavigit? Aa, yes. Ornilaariarlugit. Ja. Ukua kjolikka Italiami atukkakka. Una siulleq tikeqqaarama ulloq taanna ilisaritittussaallunga atornikuuara imminut ilisaritillunga assilitillungalu. Taava tamarmik assammik sanaajupput kjole, una oqimaatsorujussuuvoq. Taava tamarmillu uannut mersorneqaqqissaarnikuullutik, kalittagalerlutik aamma, talitai timitaalu uannut timinnut tulluassaqqissaarneqarlutik. Taava una aappaluttoq takutitsinitsinni atornikuuara aamma uannut tulluarsarneqarluni sanaajuvoq. Aamma kalittagaqanngikkaluarami taanna aappaluttoq. Taava kalittagalerneqarnikuuvoq. Taavalu aamma timitaa uannut tulluarsarluni naammattunngorluni sanaajuvoq. Taamaammat inuusanut mikilaarpoq kjole. Kisianni tassa ima nuanneqaaq misigalugu atorlugit. Qillalaartortaqarneri nassuiaateqarfigisinnaavigit? Immaqa isiginnaartut iluamik takusinnaanngilaat. Ukua tassa perlitai tamarmik assammik sanaajupput. Una oqimaatsorujussuuvoq atorlugu. Taamaammat tikeqqaarama takutitsigatta assilitillutalu atulaaginnarnikuuara oqimaannermut aamma atorlugu kalitaralugulu. Kisianni tassa aamma kusanaqaaq. Ja, aappaluttoq una aamma kusanartorujussuaq, nassuiaatissartaqarpoq aamma qillaalalaartortaqarpoq. Ja. Tassa taanna aamma uannut sanaajuvoq. Kisianni una aappaluttoq, qanoq, niutaaninngaanniit imaasigami, taava kusanartorujussuarmik uanga formiinik timinitsitsilluni uannut. Taava tassa aamma makkua aamma qillalaartortai assammik sanaajupput. Taava taamanikkut kjolissarsiorama ulluinnarlugu kjolissarsiornikuuvunga tamarmik ulluinnarlugu mersorneqariarlutik ingerlaannaq aallariartoqqillunga. Tassa ulapinnikoqaanga. Aap. Ivalu Clausen, qujanarujussuaq nassuiaateqarfigisinnaagakku unnummullu maani aamma oqaluttuulluta. Oqarsinnaavunga uku inigisat tassa Torrak Fashioniminngaanniit ateratsigit qujanarujussuarlu. Ja. Ivalu Clausen, qujanaq unnuk manna aggersinnaagavit, siunissami angusarissaarnissannik kissaappassi. Qujan, qujanarli pulaarsinnaagama. Ja. Kujavartingaatsiassaagut, Nanortalimmut attavigaarput kultureqarnermut tassa Kommune Kujallermut attaveqarniarpugut. Nanortalimmullu attaviginiagarput iluatsinnaveerparput kisianni attavigissavarput. Tassa oqaatigisinnaavara aallartikkatta Upernavimmut attaveqarpugut. Upernavimmut attaveqarnitsinnut tunngaveqarpoq tassa Upernavik ukioq manna ukiunik 250-inngortorsiulermat. Taava Nanortalik ukioq manna ukiunik 225-nngortorsiortussaavoq aamma. Attaveqarfiginiarparpullu tassani. Yes. Yes. Samuel, Samu attaveqarfiginiarparput. Taava unnuk manna aamma sammivarput Kittat ukiunik 40-nngortorsiulersoq tassa. Oqaatigisinnaavara aamma marlunngorpat Illeq aallakaatitussaavarput. Inuiattut ullorsiornitsinni Illeq aallakaatissavarput. Tassanilu aallakaatitsineq sivitsornikuuarput akunnerup aappaa avillugu aallakaatitissagatta. Inuiattut ullorsiornitsinni aallakaatitsinitsinni assigiinngitsuniit tassa Sisimiuniit, Qaqortumiit Nuummiillu pisunik takusaqartarumaarpugut. Pisarnitsitullu aamma illoqarfinnut allanut aamma attaveqartarumaarluta. Tassa paasisara naapertorlugu aana Samuel iluatsippoq. Samuel iluatsipparpunngooq. Yes, aana. Haluu Samu. Haluu. Ajunngilatit? Ila, ila. Yes. Tassa illit kultureqarnermut sunngiffimmilu immikkoortortaqarfimmi aqutsisuuvutit. Tassa Nanortalik nunatsinni illoqarfinni kujasinnerpaavoq ukioq mannalu ukiunik 225-nngortorsiussalluni. Qaqugu tamanna nalliuttorsiutigissavisi? Tassa ukioq manna 15. august, aggust 15-ianni, nalliussiumaarparput Nanortallip tunngavilerneqarneraninngaanniit ukiut 225-nngortorsiorlugu. Ulloq taanna pisussaq kikkut tamarmik peqataaffigisinnaavaat? Ilaana tassa ullaarnganiit unnummut, tassa unnussuarmut assigiinngitsualunnik pisoqallattaajumaarpoq. Aamma tamassuma sioqqullugu, soorlu Nanortallip oqaluttuarisaanerannut tunngatillugu katersugaasivimmiit aaqqissuisoqassooq, assitoqqanik aamma saqqummersitsinikkut, aalasulianik assigiinngitsunik aamma saqqummersitseqarumaarpoq. Taava tassa ulloq taanna taamatut nalliuttorsiorneq ilutigalugu, ullaakkut kommunit allaffiata saavani erfalasuliinermut angusinngilaataani ullaakersiaqatigiikkumaarpugut nunaqqatigiinni tamanut. Taanna ullaakersiaqatigiinnerup pereernerata erfalasumik angusereernerata kingorna taava pisarneq malillugu erinarsortartoqatigiinni ingiorteqarluta. Ullaap tungaa aallarnerlugu nunarput inuiattut erinarsuuterput ateriarlugu Nanortallip ilisarnaatigilluagaat ilaat aamma asaqaraq nuna manna Nanortalik. Taanna ullaap tungaa aallarniutigiumaarparput. Taava tamassuma kingorna naalagiaqatigiikkumaarpugut. Taavalu aamma aalisarpiniartullu peqatigiiffiat suleqatigalugu imaatigut nunakkullu ajunaarsimasunut eqqaaniaanermut grænseliinermut ingerlatsiumaarluta. Taava tamassuma kingorna taava illoqarfiit qiterpasissortaani assigiinngitsualunnik ullut ingerlaneranni aaqqissuiumaarpugut. Ilaatigut nipilersuataarnernik meeqqanut inuusuttuaqqanut sammisaqartitsiniarnernik tunngasut ingerlakkumaarparput. Inersimasunnuunerusunullu aamma assigiinngitsualunnut soorlu aamma timersortitsinerit ullut taanna ingerlakkumaarparput. Takissutsinik assigiinngitsunik arpatsitsiumaarpugut taavalu aamma maani aamma Kujataani taamatut aaqqissuisoqartillugu pingaartittagarput nunatta pissartitaanik sassaalliumaarpugut kalaaliminaalunnik immaqa inuiaat ullorsiorneratulli annertutiginngikkaluamik kisianni ukiut taamaallaat aamma soorlu paarmat imaatittarput, qanoq oqartarpa. Saqqumilaalertarput tamakku sassaalliutigiumaarpugut aamma qallunaamminermut immaqa ilalaarlugit. Aap. Nipilersortoqartussaasusi aamma paasivara. Qanoq meeqqat utoqqaat inuusuttut tamarmik peqataatinniarpisigit? Tassa illoqarfitsinni nipilersortartugut atorniarpugut. Tamatuma saniatigut aamma nipilersortartunut avataaninngaanniit assigiinngitsualunnut aperisaqarnikuuvugut taakkulu aamma kingusinnerulaalaartukkut avammut imaaterumaarput, nalunaarutigiumaarparput kikkuusinnaaneq. Tassa qinikkani peqataaffigineqartussaavoq aamma una avataaninngaanniit illoqarfiit ikinnguterput Roskildeminngaanniit qinikkat aamma maanga ullut taanna eqqorlugu aamma tikikkumaarput maanga Nanortalimmut. Nalliuttorsiornermut peqataasallutik. Taamatut aaqqissuisoqartillugu aamma pinngitsoorsinnaannginnatsigit kajumissutsiminnik suleqataasut peqatigiiffiit suleqatiginissaat pisariaqarmat. Massakkorpiaq amigaatigivarput inuit ataasiakkaat ullup ingerlanerani ikiuutaasinnaasunik neriuppugut aamma una aqqutigalugu kajumissaarnerput tigulluarneqarluni. Uuma taamatut nalunaarutiginerani imaluunniit nalunaartoqarsinnaajumaartoq. Kultureqarnermut sunngiffimmilu immikkoortortami aqutsisoq Samuel Simonsen, qujanaq unnuk manna aallarnerni attavinialuusaaraluariarlutit iluatsipparpummi, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagassi. Qujanaq ilissilu unnussiorluarisi. Uagut aamma unnummut qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Tassa Saamu attaviginiarnerani oqaatigivara illeq marlunngorpat aallakaatilerutsigu, tassa sivisunerusumik aallakaatikkumaarparput. Nalinginnaasumik illeq unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatittarparput, marlunngorpalli inuiattut ullorsiornitsinni unnukkut nalunaaqutaq arfineq marlunniit aallakaatitsissaagut, tassa Qanorooqarnani uagut illermi aallakaatitsissaagut akunnerup aappaa avillugu. Marlunngorpat illeq aallakaateqqissavarput, siullermilli qujaffigerusuppakka unnuk manna pulaartugut Kittaniit aamma assilisittartoq Ivalu Clausen kiisalu Messenger aqqutigalugu isaasiorlugu pulaartorput. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.